Kedamtang Aru niphai sirkep arni Khatkhati Police Station angkang Kaliram Basti Railway Overbridge akibi Krongpli atovar kaselam bom along raikom saikhi atum ke-ongdung raki amar kepon kanghu pu joijoi pen birta alongsi keton kelang asai dengponlo. Lapuson apor ahut ihum Bolero agari aphan kiri kakuruk dun ahut abangphu atum aphan along pen 9 mm pistol ahilik ebong lapen amu kereng mu phlikep ra kethom an longponlok pusi birta longpon. Birta kelongpon ateng ke ABN CRPF UC Ravi Gill, ACN Khatkhati PS SI Ramen Bordoloi, OC Khatkhati PS SIP Somdon Sargari, staff DYSP Martin Deori atum chelang rappet pen keton kelang kepangching apor ahut Dimapur pen kevang Bolero car registration number NL07 CB 8179 aphan pekhangdunsi kiri kakuruk asai dengdunlo. Laso along 9 mm pistol ahili ebong magazine kethom lapen amu kereng mu phlikep ra kethom an Bolero along kedo bangpho atum arideng pen longponloksi nep ingnang cheklo. Kachingnang chek bangpho atum amen lake Thonga Wangsa, arta ningkan thomkep ra sirkep, asarbura amen Chang Wangsa, arong Phukamon District. Alutu Chisi, arta ningkan phlikep, asarbura amen Hekia Chisi, arong Niharbari, Dimapur District. Hekia Jimoni, arta ningkan phlikep ra pho, asarbura amen Late Hitovi Jimoni, arong Imkomlangding, Dimapur. Khukivi Ae, arta ningkan thomkep ra hini, asarbura amen Suhovi Ave, arong Padum Pukhuri, Dimapur. Lapen Satar Ali, asarbura amen lake Late Savet Ali, arong Mitmari Kaupuru, Morigaon District asor pu pangthek pen nep ingnang poncheklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.